Peregrinu sira husi Dioseze Baucau hahú book an ona ba Tasi Tolu ho transporte. Peregrinu sira-ne'e sei bá partisipa misa pontifikál ne'ebé sei prezide direta husi Sua Santidade Papa Francisco iha Tasi Tolu Dili. Entretantu, misa pontifikál ne'e rasik sei hahú iha tuku 4 liu minutu 30 oras Timor-Leste. Sarani Dioseze Baucau kompostu husi munisípiu Viqueque, Baucau, Lospalos inklui Manatuto, ne'ebé antes ne'e konsentra iha Hera, no sira mai ho transporte hanesan karreta, angunan, trek no bus. Nune'e mós sarani sira husi parókia Becora nadodon ona ba Tasi Tolu, maibé balun mós konsentra iha igreja oin, hodi hein transporte tula sira ba Tasi Tolu. Domingas Freitas hanesan sarani parókia Becora sente kontente tanba bele hola parte iha misa boot Tasi Tolu ne'ebé sei dirije husi Santu Padre. Mezmu loro-matan hahú hasai ninia manas, maibé la sai kestaun, tanba ba sira ne'e sai monumentu istóriku iha moris tomak. Misa pontifikál Tasi Tolu ne'e la taka dalan mós ba sarani sira ne'ebé la rejistu bele partisipa hotu. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu nota katak, hahú tuku 7 dadeer-saan, sarani ou peregrinu sira husi Dioseze Baucau ne'ebé konsentra iha Hera komesa book an daudaun ba Tasi Tolu. Ida-idak lori ninia bukae, no balun mós kadeira ki'ikoan hodi uza tuir durante misa boot la'o. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.